croeso yn ôl i chi a chroeso i Fecws Lisa. Ie, wir, mae'n wythnos pobi bara go iawn. A Lisa, na beth sy'n ar y fwydlen heddi? Ie, bara. Dyw i wahanol fath o bara. Ond mae yna cymen o wahanol bara mas yn awr. Ond dos e. A pa mor aml fydd i dîn pobi bara? Bron a bod pob dydd. Wel, ti'n frenhines pobi bara, felly. Wel, na, ymarfer yw'r peth, mae'n mor rhwydd, mae'n rili yn. Os chi'n ei surdoes, dwi ddim yn neud bob yn ail ddiwrnod, os mae'n cymryd 24 awr o leia i wneud y torth surdoes go iawn. A mae hwnna'n para, ond hwn ddim yn para cystal, ond mae'n ddigon rhwydd i wneud. Felly mae gyda fi tri gwahanol fath o flawd fan hyn. Dwi'n chi'n neud, mae gyda fi granary, mae gyda ni beth yw'r organic rye, a jyst un plain gwyn. Felly, llwch chi ddefnyddio cyfuniad o wahanol flawd, ond mae rhai bod yn flawd bara, sef blawd cryf. Fe wedi gwneud gluten yn fe i ddala at ei gilydd. So fel chi'n gweld, mae hadau yn hwn, as mae hwn yn granary, felly blawd gwyn gyda hadau. Mae rai, ddod eisiau, mae bach mwyn chi'n cael jyst gweld. Dwi'n mynd disgwyl yn dywyll iawn fyna, amser chi'n coginio bara rai, mae fe yn mynd yn eitha tywyll, a mae fe'n drwm iawn. Felly, os ych chi yn defnyddio blawd trwm, fi'n ychwanegu hanner a hanner gyda blawd gwyn. A fel chi'n gweld, dwi ddim hyd yn oed wedi mesur hwnna mas. Wel, ni am ddeud, amlwg sy'n hyderus, dwi'n teimlo falle chi'n gwneud y podcast. Ond fydd e tua rhwng 500 a 60 gram o flawd. A mae'n werth gweud ni, achos amser chi yn cwcan yn ymal, os ych chi'n gallu gweld bod e tua rhywbeth, mae hwnna ddigon da mewn bara, i fod yn honest. A i tua 600 gram, fi'n dod i llond llwyed a hanner o furum, a fi wedi defnyddio hwnna ar y rhaglen o'r blaen. Burum sych i fi'n defnyddio, mae'n mor gyfleis. A wedyn tua'r un faint o halen, so llond llwyd de a hanner. Reit, y mewn ag e. Wedyn, fi'n mynd i ddod i olew. Olew, nid olew o lewis ydy fi'n chi'n gweld, mae'n olew golau iawn. Fi'n credu taw blodau'r hail oedd hwnna. Yeah. Gallwch chi ddefnyddio menyn os chi'n moyn fwy traddodiadol. A nawr, fi'n mynd i ddefnyddio dŵr, ond gallwch chi ddefnyddio llath. A ddai'n neud yn yr dorth nesaf. A wedyn, cyfuno'r cyfan, os ych chi wedi pwyso mas 600 gram, bydd eisiau tua 350 mil. Rhaid i mesur bob dim i'r union o flaen llaw. Ond dwi ddim wedi. Felly fi jyst yn mynd i gadw ychwanegu tan bod yr toes yn dod yn digon glib, ond dim yn hollol stecs. A mae hwnna i fi yn disgwyl. Amser mae'n dechrau dod i ffwrdd pwy gamera sy'n siarad ni fan hyn. Hwnna, mae'n dod wrth ochrau yr y bowlen, a dwi ddim yn hollol sticky, a wedyn llwn i dynnu hwnna mas. Dwi'n dyfalu, os ti'n gwneud gormod o ddŵr i fewn, gan gymeriad, gallwn i'r blawd dwi wedi'i gael yn ôl. Yn gwmws, yn gwmws. A na pham mae fe mor rhwydd. Chi ffili i wneud cam gymeriadau, wir. Yr unig beth falle ni'n gofalu, bod eich birim chi ddim yn hen, os ydy wedi bod yn cwbwrdd os 4 mlynedd, cerwch chi ôl i'n ffres. 4 mlynedd? Oedd y hanner y pethau yng Nghwpwrdd i, dwi'n meddwl. O'n i'n disgwrt i'n 4 wythros fyna, 4 mlynedd. O, syna chi, mae birim fel yna yn cymwrtau pobl am flynydde. Ie, cerwch chi ôl i'n ffres. Os chi'n moyn ei wytho, os ych chi'n cael torth sydd ddim yn gweithio y tro cynta, mae'n siomedig, a wedyn chi ddim yn moyn neud y to, a chi'n meddwl, o, fi ffili neud bara ac yn y blaen. Ond os chi wedi cael rhyw fath o disaster, triwch to, mae'n werth e. Fel mae'r strydeb yn dyfyn, dweud, jyst cariwch mlaen, peidiwch â gildio. Ie, yn gwmws. A mae'r un peth yn mynd am bob sort o beth, pastries, cacennau, cymod, dim ond chi'n drial cadw fynd, mae yn dod yn y pen draw. Mae hwnna wedyn, fi'n defnyddio cefen y llaw fan hyn i bwsio a tynnu'n ôl, a mae hwnna chi jyst yn cadw i fynd i dylino. Am ba mor hir ti fod yna? Oes amser neu tyd? Rhyw beth 4 neu 5 munud. Chi'n timlo'r toes yn dod yn fwy esmwyth a chi'n timlo yr gluten yn cryfhau a mae'n cadw, mae'n sticio iddi hunan. Felly mae'n anodda chi weithio mos yn ymlaen. Odi, odi. Amser chi'n tynnu fe, mae'n tynnu nod. Dwi hwnna ddim wedi cael ei weithio hanner digon. A teimlo'r cyhyrau hefyd yn tynnu yn y breichiau wedyn ni. Ie, odych. Fi'n dod i tamed o flawd, dim gormod, neu chi'n mynd i sychu'r toes mas, a dych chi ddim yn moyn wneud ni. So, jyst cadw fi. A beth fi'n wneud, fi'n teuddol o droi y tamed bach gyda phob tro, chi'n gallu gweld? A wedyn, amser chi'n teimlo bod e wedi wneud, trwch y drosto, a tynwch yr gwylod yn y mewn fel yna. A wedyn, wrth bod chi'n unna, chi'n creu rhyw fath o densiwn ynddo fe, a mae hwnna wedyn yn barod i fynd i fowlen gyda bach o, fi'n dod i bach o olew yn y gwylod, os tamed bach dyn ni ar ôl fel yna. Felly fel bod yma'n sticio i'r bowlen. Ie, a wedyn jyst troi o gwmpas fel yna, a dod i hwnna mewn i orffwys am rhyw awr. Ie, a dy gynnu mae'r hyd a lledrith yn gweithio yn ein cymryd cofal. Chi'n lli gweld y gwahaniaeth fan hyn. Maen nhw'n gweud bod yn dwblu mewn maint. Mae hynna'n wir. A mwy wedyn ni. Mae syni chdi, mae'n dwblu cymaint mewn awr, dydy. Mae'n gweithio gyflym. Mae hwnna wedi bod mwy nag awr. Mae wedi bod tua 2 awr a mae wedi bod yn gwneud studio. Felly, beth sy'n bwysig yw, mae'r birin bach yna yn moyn gweithio, mae'n moyn anadlu,
mae eisiau gwres arno fe. Yeah. So, siwrnau chi twymo fe lan, a rhoi grwbaniaeth iddo fe, ac yn y blaen, a wrthych chi hefyd yn lli gweld pwy mor... Chi ti weld bubbles fan hyn? Ie, ie. Ie. Ni droi hwnna mas, a na gyd dwi'n mynd i wneud nawr, fi wedi iro'r tin yn barod. Right. Okay. Fi jyst yn mynd i roi tinad bach iddo fe, plygad, a fi'n mynd i rolio fe lan fel hyn. Mewn i... A dar y bapur ydi. A mae toes da'n canu. O, fi'n cli clywed y squeaks bach fyna, dwi'n mas, okay. Felly mae'r air yn gwasgu mas. A fi'n dod i hwnna mewn yn y tin. Fi'n mynd i roi gorchydd bach. O, ddod i ddim hadau mewn, dwi'n fe? O, mae hadau gyda fi fyna. Pai poeni, dyn ni o bara, fan i'n gwasgu. Mae hadau yn chi'n chi. Fi ddech yn mynd i hadau blodau'r hail ac yn y blaen a pwmpenni. A mae hwnna yn mynd i'r ffwrn am ryw hanner awr i 35 munud, 180, a dyma fe yn dod mas. O! Oh. Neis, di. Mi'n neisach na bara ffres. Na, a feddal y gyd i lyfu. So, ti'n gwneud torth arall yn yna i'r blanwth? Ti'n torth milus nesa. Gret ar gyfer y penwthnos ar blant. Neis iawn, diolch yn fawr. Lyfli, diolch i fod yn claddu'r torth ma'n... Fydda i.